Wow, lihat teman-teman, di sini ada tumpukan mainan berwarna-warni. Ada warna biru, warna hijau, warna oranye, warna kuning. Yang ini warna coklat ya, warna merah dan berwarna ungu. Wow, mainan berlumpur, warna pink. Wihihi, ayo teman-teman, kita kumpulkan dulu ya. Kita masukkan ke dalam keranjang. Nanti kita bersihkan. Wadidaw, mainan hewan. Warna oranye. Wadidaw, mainan apa ini? Kita kumpulkan ya. Tersisa 3 lagi. Mainan hewan lagi teman-teman. Oke, semua mainannya sudah terkumpul. Sekarang saya kita bersihkan. Wow, ayo teman-teman, kita bersihkan mainannya di sini ya. Nah, kita ambil yang warna hijau. Wow, mobil apa ini? Lumpur sekali. Wow, ada bajai India. Wadidaw, gokil sekali ya teman-teman. Kita ambil yang warna kuning. Widih, kereta api cepat. Hehe, sudah bersih ya. Nah, kita ambil yang warna pink dulu teman-teman. Kita bersihkan. Wadidaw, ekskavator beko. Kau pikir kau keren? Coba lihat ini. Kau pikir kau ini keren? Hai, keren. Nah, kita bersihkan warna kuning. Wow, ada truk molen. Nah, kita bersihkan warna coklat ya teman-teman. Mainan apa ini? Wow, mainan setir-setiran. Hehe, setir mobil ya teman-teman. Kita kumpulkan. Nah, kita ambil yang warna pink. Wow, mainan pesawat ya. Besar sekali. Wadidaw, yang ini pesawat helikopter. Widih, yang ini school bus. Wadidaw, keren sekali. Nah, kita bersihkan mainan hewan ya. Wow, ada seekor panda. Wow, kereta api Thomas. Wadidaw, gokil ya. Nah, kita ambil yang warna oranye, kita bersihkan. Widih, ada mobil tuh tangki.
Nah, kita bersihkan mainan palu teman-teman. Wow, yang ini Thor Hammer. It's good on you. It works. So. Just checking. Wow, mantap. Wadidaw, berwarna hijau. Kita bersihkan teman-teman. Wadidaw, mobil polisi. Wah, sudah bersih. Wow, bus telolet. Widih, gokil teman-teman. Nah, kita bersihkan mainan hewan warna kuning. Wow, ada seekor ular. Preferring the mid-canopy. They're usually found on the edge of the forest. Wow, mobil traktor bajak sawah. Keren ya. Kita bersihkan mainan hewan lagi. Widih, yang ini rusa. Teman-teman, mainan yang terakhir. Wow, lihat teman-teman, lokomotif kereta api. Oke teman-teman, semua mainannya sudah selesai kita bersihkan ya. Buat teman-teman jangan lupa like, share, dan subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye.